Хәлабзиақәа иҳахәаԥшуа зегьы, Аԥсуа телехәаԥшра аефир иацнаҵоит аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Ҳасида Саӷариаԥҳа. Уаха ишәыдаагало атемақәа иреиуоуп. Аҟәа ихыркәшахеит ихьанҭоу атлетиказы Аԥсны ачемпионат. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Дмитри Багаҭелиа игәалашәара иазку анҵамҭа ҷыда. Аҳәынҭқарратә спорттә еилакаҿы имҩаԥысит азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи рыҩаӡаразы аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьара, аспортсменцәа анҭыҵтәи реихьӡарақәа. Аԥҵара 2 рзы Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит аилатәара акомиссиа. Уи иазкын азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи аквалификациатә категориа рыҭареи, иара убасгьы абаҩрҵәыреи аспорти рспециалистцәа алкааны аҳаҭыртә хьыӡ ранашьареи. Аилатәара аихшьаалақәа ртәы шәахәаԥш Аслан Џьапуа иазирхиаз анҵамҭаҿы. Аԥҵарамза 2 рзы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы имҩаԥысит азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи, абаҩрҵәыреи аспорти аспециалистцәеи, аквалификациатә категориеи ҳаҭыр зқәу аспорт хьыӡқәеи ранашьаразы ҳакомиссиа актәи аилатәара. Уа иалахәын аҿари аспорти русқәа рзын аилак ахантәаҩы Џьмал Гәбаз, Аԥсны Олимпиатә хеилак ахада Валери Аршба, аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа, Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти русқәа рзын анапхгара аиҳабы Ельза Ҳагԥҳа, Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ҳадиректор Татиана Инықәлари, аспорт аҟәша аспециалист хада Ерик Лагәлаа, Аԥсны аспортсменцәа аветеранцәа рхеидкыла ахантәаҩы Леонид Боџьгәа. Дара ишьақәдырӷәӷәон ҳазыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи ахьӡ ҳаракқәа рыхҵаразы еиуеиԥшым аԥҟарақәа. Мы должны как-то всё узаконивать, да, но категории там тренеров, там, судей, там, да, и спасибо прежде всего, что вы все сегодня, ну, уважаемые люди, знающие спорт, прошедший спорт. Тут мастера спорта есть и с большим опытом работы именно в спорте. Все вы и ваше мнение для решения самых важных, точных, вы знаете, да, квалификации наших судей, тренеров, разрядов, да, мы должны с вами вместе сейчас поработать, пообщаться для решения вопросов, какие категории давать тренерам, разряды, судьям, в общем, давайте сегодня поработаем. Я положение хочу прочитать о первенстве квалификационной категории специалистов в области физкультуры и спорта. Так, положение установления порядка присвоения квалификационных категорий специалистов в области физкультуры и спорта, содержание квалификационных требований кандидатам на присвоение данных категорий. Имҩаԥгаз аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵан абокс азыҟаҵаҩ Гари Кучбериа, зхы иақәиҭу ақәԥара азыҟаҵаҩ Руслан Цыргош, ҳаҭыр зқәу аӡбаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан астолтә қьаҭымпыл азыҟаҵаҩ Игор Ерофеев. Иреиҳау акатегориа змоу аӡбаҩ ҳәа иалкаан амҵәышәымпыл азы Аслан Ҭаркьыл, Аслан Қапба, Зураб Маргиа, Ҭемыр Гәниа, Алықьса Арамиан, Наварби Лазба, Иван Моисеенко, ашахмат азы Артиом Табариан. Иреиҳау акатегориа змоу ҳазыҟаҵаҩцәа ҳәа иԥхьаӡан ҳамҵәышәымпыл азы Аслан Ҭырқәба, Иван Моисеенко, ашьапылампыл азы Саид Ҭарба, Гьаргь Чальгәаа, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Ҳаџьараҭ Гыдлиа, аԥқьаҭ асразы Саид Бебиа, астолтә қьаҭымпыл азы Руслан Сариан. Актәи акатегориа змоу ҳазыҟаҵаҩ ҳәа иалкаан аԥқьаҭ ду азы Елиза Бытакәыциа, Гьаргь Данелиан, астолтә қьаҭымпыл азы Ринат Карчаа, Артур Чакриан, амҵәышәымпыл азы Владимир Минчаков, Дмитри Чаркиа, акарате намичи азы Ҭемыр Ҵлаиа. Жьҭаарамза 31 рзы Аҟәа ихыркәшахеит ихьанҭоу атлетиказы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабрақәа. Сынтәа уи рҽаладырхәит Гәдоуҭа, Аҟәа, Гагра рҟынтә 50-ҩык аспортсменцәа. Хаҭалатәи, насгьы командалатәи аиндаҭлараҿы аиааира згаз анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ихьанҭоу атлетика ауаҩԥсыбаҩ зырҵәуа, амч алшара ӷәӷәа изҭо спорт хкуп. Иара аспорт хкқәа рҟынтәи еиҳа иуадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҟәа абҵара 30-и 31-и рзы имҩаԥысит Аԥсны ачемпионати аԥхьахә иргаразы ҳаиндаҭларақәа. Ари аҩыза аицлабрақәа мҩаԥысуеит есышықәса, сынтәа уи рхаладырхәуеит Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рҟынтәи 50-ҩык аспортсменцәа. Дара ишьҭырхуан ӡыкапан еиуеиԥшым аштангақәа. Шықәсыки бжаки ҵуеит иааҳамцеижьҭеи абри иадыркқәоу акарантин аҵыхәала, ачымазара аҵыхәала, ҳҽазыҟаҳҵаӡомызт. Абыржәы хәыҷык ҳалагеит, зынӡа икаҳмыжьырц азын, ауаа рацәаны иадҳамгалаӡеит хәыҷык. Иаанаҳкылоит, избанзар ачымазарагь ҳацәшәоит. Дара ахәыҷқәа ирҭахуп, аха иаҳцәеиԥхьеит хәыҷык ари ашықәс. Имаҷхеит, избанзар егьычмазаҩуп, имааиқәагьы ыҟоуп, ишәогьы ыҟоуп, аха Хар ҳамам, ҳаҿуп, ԥхьаҟа ҳцоит, иҳалшо ҟаҳҵоит, ҳара иҳазкажьуам есымша, убри ауп ҳазҿу. Ус ахәыҷқәа бзиақәа ҳамоуп, ара 10-ҩык, 15-ҩык раҟара бзиақәаҵәҟьоуп Урыстәыла мԥхашьаӡакәа иаҳгаша. Ачемпионат аӡбаҩ хада Леонид Корничук иажәақәа рыла, аспортсменцәа ҳазыҟаҵара бзиа аадырԥшит. Дара иазгәарҭоит аԥҟарақәа еиламгакәа аинтерес зҵаз ачемпионат шымҩаԥысыз. Соревнования проходят очень хорошо, у детей чувствуется спортивный дух, и соревнования их очень закаляют, это по ним видно. Но опять-таки именно с технической стороны подойти, из-за сложившейся ситуации у нас в стране, из-за ограничений детям явно не хватает опыта, и соревновательного опыта, и тренировочного опыта. Ошибки, которые люди допускают на соревнованиях, дети, они именно из-за того, что отсутствие тренировок. Это тут же сказывается. Так бы гораздо были бы лучше результаты. Дисциплины тяжелоатлетические, это рывок и толчок, да, это очень технически сложные движения, особенно рывок. Для того, чтобы нормально выступать, без травм, да, нужна большая подготовка очень. Тем более и ещё предрасположенность организма к этому. Достаточная гибкость, сила, прыгучесть нужна, например. Вот эти вещи нужно тренировать очень серьёзно. Ауатлетцәа ракәзар, ари аспорт хкы бзиа ибаны рҽазыҟарҵоит. Дара иазгәарҭоит ачҳареи, аха ус адулареи шаҭаху. Имаашьо роуп иҳараку ҳаҩаӡарахь ихалар зылшо. Сара аҩбатәи акласс аҟынтәи салоуп ихьанҭоу атлетика. Атурнирқәа рызегь рыҿ саан, пауэрлифтингума, ароума, Аҟәагьы убас зегь рыҿ саан, зегь раҵкыс ихьанҭоу вес ишьҭысхуа 80, 90-гьы. Уи ихьӡи, толчок ауп. Егьыс приседания 100, 120, убас. Ари ихьанҭоу аспорт хкы азҿлымҳара азҭо рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ачемпионат аҿы ҭыԥҳа заҵәык, Ангелина Странатка. Лара лхатә рекорд шьақәлыргылеит, 55 кьыла даҵаланы ишьҭылхит. Ачемпионат азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи акоманда ҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭатәи аспортсменцәа, аҩбатәи Аҟәаа, ахԥатәи Гагра. Аԥхьахә згаз аспортсменцәа зегьы ранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Москва имҩаԥысит напышьашәалатәи аиндаҭларазы аԥхьахә агаразы ачемпионати. Уаҟа ҩыџьа аԥсуа қәԥаҩцәа Аԥсны ахьӡала иқәгылеит. 65 кьыла рҿы адуцәа рыбжьара иқәгылоз Рауль Хзарџьан ахԥатәи аҭыԥ даԥсахоит. Ақәыԥшцәа рыбжьара 70 кьыла рҿы иқәгылоз Артур Акопиан аџьаз игоит. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ваграм Алексаниан. Жьҭаарамза 24 инаркны 31-нӡа Шәача имҩаԥысуаз Кубок будущих легенд захьӡу ашьапылампылтә турнир аҿы Очамчыратәи ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Ерцахә актәи аҭыԥ ааннакылеит. Атурнир аҿы иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа далыркааит Баграт Адлеиба. Иреиӷьу ахьчаҩбжацәа рахь ирыԥхьаӡеит Данил Џьапуи Асҭан Шьакаиеи. Ажәылаҩ Асҭан Какәыбаа, иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа дазгәарҭеит Лука Кәыҷбериа. Акоманда азыҟарҵоит Инал Ԥачлиеи Рамин Киути. Инал Ԥачлиа атурнир аҿы иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа дрыԥхьаӡеит. Шәара шәахәаԥшуеит «Аспорт адунеи», инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Жьҭаарамза анҵәамҭазы аԥсуа боксиорцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Ессентуки жәлар ракзаареи реиқәышаҳаҭреи азгәаҭара амш иазкыз атурнир аҿы. Араҟа ахьтәы медалқәа ирыԥсахеит Соломон Папба, Дауҭ Ҳашыг, Алмаз Гьынаба. Аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит Аинар Малиа, Владислав Амыҷба, Данил Ҳаразиа. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Арнольд Гәыбаз, Алиас Агрба, Даур Габриа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Руслан Ҳашба иҳаҩсыз амчыбжь азы напхгара зиҭо акоманда Ростов имҩаԥысуаз Бразилиатәи џьиу-џьитсу азы атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа 35 ааныркылеит. Урҭ рахьтә актәиқәа 13, аҩбатәиқәа 14, ахԥатәиқәа ааба. Гәдоуҭа араион ахадара аҿари аспорти рзы аилак анапхгаҩы Џьарнас Бениа иахьатәи аамҭазы араион аҿы аспорт аҭагылазаашьа зеиԥшрои, иарбан спорт усмҩаԥгатәқәоу ашықәс нҵәаанӡа еиҿыркааран иҟоу атәы дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы. Ишԥаҟоу иахьа Гәдоуҭа араион аҿы аспорт аҭагылазаашьа? Гәдоуҭа иахьатәи аҭагылазаашьа аспорт аганахьала ҳабзиоуп зегь рыла, аха иахьатәи иҟоу ахҭыс ачымазара иахҟьаны, шықәсык инреиҳаны изаҳҭаху азыҟаҵаҩцәа аус рызуӡом, нас адәахьы зҽазыҟазҵо уи абоксиорцәа роума, алегкоатлетцәа роума, ашьапылампыласыҩцәа роума ҳәа урҭ рҽазыҟарҵон. Аха ҳара иахьатәи Гәдоуҭатәи аспортшкол азал иаркуп, нас уа аҽазыҟаҵара ус иҟалаӡом. Ашықәс нҵәаанӡа аилак иарбан еицлабрақәоу имҩаԥнагаран иҟоу, иааидкылан ҳахәаԥшуазар Гәдоуҭа араион аҿы? Уажәы исгәы иҭоуп сара ноиабр анҵәамҭа азыҳәан ашьапылампыл аицлабра раԥхьатәи, ари сара са смета ианысҵеит, ҵыԥх иасырбеит, Владимир Шамба, ашьапылампыл Аԥсни Қырҭтәылеи Украинеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу, убри игәаларшәара иазкны, Владимир Асҭамыр-иԥа игәаларшәара иазкны раԥхьатәи атурнир мҩаԥызгар сҭахуп. Уи нас жәларбжьаратәи атурнир ашҟа ииасуеит сынтәа, абра Шәача ҳрыԥхьар ҳҭахуп командак. И Аԥсны иҟоу араионқәа рызегьы рҽаладырхәып. Ноиабр 21 азыҳәан Бзыԥҭа имҩаԥгахоит, Аԥсны аҳәынҭқарра иаԥхьахо агара азыҳәан, убра иҟалоит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Аԥсны аҳәынҭқарра игәаларшәара иазкны, раԥхьатәи Аԥсны аҳәынҭқар Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәаларшәара иазкны, иахьатәи Аԥсны аҳәынҭқарра ихьӡала Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа, насгьы ҽыла аҵәеигәыдҵара, ампыл асра, аҳәаҟьара, аԥсуа ҵас аҽырхәмарра, абра бжь-программак ыҟоуп, уи Бзыԥҭа, уи мҩаԥызго агоскомитет и афедерациа. Сара уи аҿы аӡбаҩ хадас сыҟоуп. Араионқәа егьырҭ урыхәаԥшуазар, нас сара уи аӡәгьы дсырџьом, Гагра араион аума, Очамчыра араион аума. Ҳара есышықәса ҳраион аизароума, араион ахада иоума, аспорт комитет, ақыҭақәа, фба-быжьба қыҭа абас Аџьынџьтәылатәи аибашьра иазкны маи мза азыҳәан есышықәса имҩаԥаҳгоит. Егьырҭ араионқәа рҿы иахьшәоуп, иаҟәыҵт. Ари ачымазарагьы иахьа иҟоу иахҟьазаргьы ҟалоит, даҽакы, даҽакы. Аҽырҩрақәа мҩаԥаҳгоит Аԥсны, ҳәарас иаҭахуи. Гәдоуҭа араион макьана ус ҳаиуеит, ҳацәгьаӡым, аха сара исҳәар сҭахуп, анҭыҵ ҳашьцәа уажәы рызегь рыжәлақәа нас ателехәаԥшрала ирдыруеит ҳауаажәлар, уи Очамчыра араион датәума, уи Гәдоуҭа араион датәума, иахьа Урыстәыла аҽ бзиақәа змоу, аԥхьахә бзиақәа згахьоу, ари ашықәс азыҳәан аума, егьырҭ ашықәсқәа роума, даара имаҷӡам, аха сара раԥхьа исыргылоит аӡбаҩ хада афедерациа аҟынтә, раԥхьа уара уҩнуҵҟа еиҳа аиҿкаара умазароуп. Абра иҵегьы ирӷәӷәатәуп, иҟаҵатәуп, аҽбзиақәа ааӡатәуп, аҽбзиақәа аахәатәуп, аицлабрақәа анымҩаԥаҳго, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихьӡала ианымҩаԥаҳго, ари хҽырҩрак ракәымкәа, быжьба-ааба ҽырҩра мҩаԥганы, аҵәы, ампыл, аҳәаҟьароума, даҽакоума, ирацәаны аҽқәа, ирацәаны ауаа, убас иҟаҵатәуп. Ҳашьцәа, нас, аҽқәа змоу Урыстәыла убыржәы алархәратәы ирымаӡам аамҭа, избан. Урыстәыла ирааӡо. Мамоу, дара иаархәаз аԥсуаа рыҽқәа убыржәы ара иҽалаирхәыр иҭахыми, аха иахьа проблема ду ыҟоуп аурысқәеи ҳареи ҳаграницаҿы аҽы аҭагалара, аҭгара, даҽакы, даҽакы, ари аҵаҵӷәы даара рацәаны иамоуп. Убригьы ӡбхар, иҵегьы ҳабзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иааидкылан ҳахәаԥшуазар, иарбан еицлабрақәоу имҩаԥыжәгаз, еиҳараӡак иалкаау абри ашықәс азы? Ну, ари ашықәс азыҳәан иалкаау ҳа абри 21-тәи ашықәс ҳанҭалоз, уажә ҳа ианҵәоит, Денис Царгәыш сааӡамҭа афедерациа дахаҵгылеит, игәра ргеит зхы иақәиҭу ақәԥара, убри аӡынра сынтәа ианвар азыҳәан ауп инымҩаԥаҳга, иара абра Гәдоуҭа аспортшкол аҿы, Аԥсны еизго зегьы араионқәа алархәны зхы иақәиҭу ақәԥара ачемпионат. Убри аамышьҭахьгьы даҽа турнирк мҩаԥызгеит ақәԥара, уаҳа акгьы иаҳзымҩаԥымгаӡеит, избан акәзар, ара Гәдоуҭа иҭахаз ргәаларшәара иазкны Рашь Хабыгә-иԥа ихьӡала, Муса Хабалевич Екзеков ихьӡала, иара Дмитри Шатыгә-иԥа Багателиа игәаларшәара, Ҭенгиз Ԥандариа игәаларшәара иазхысуа ари ақәԥара иазку агьыс, боксума, тяжёлый атлет, ну, ара 11 хкык ауп. Ишәзымҩаԥымгаз, ус ами? Иаҳзымҩаԥымгаӡеит. Акгьы, 100%-к рҟынтә 5%-к краҟаҳҵазар, уи аҽыбӷаҟазарагьы маи азыҳәан ижәдыруеит, имҩаԥызгеит, вот, уи аамышьҭахь. Уи аҭагылазаашьа ишԥарныԥшуа аспортсменцәа? Азал аҿы уҽаназыҟауҵо даҽа режимк ауп, даҽа хҭыск ауп, ари асоревнованиақәа рҿы ара имҩаԥугароуп, анҭыҵ уцароуп, уаароуп. Зхысҳәаауа, ари ачымазара иахҟьаны даара ауадаҩрақәа амоуп иара. Иахьа иҟоума анҭыҵ иқәгылоу, насгьы Урыстәыла иҟоу аспортсменцәа? Ну, зҽазыҟазҵоз зхы иақәиҭу ақәԥара аҷкәынцәа Гәдоуҭаа роума, Аҟәаа роума, ақалақь дуқәа рҿы рҽазыҟарҵоит, уа аицлабрақәа мҩаԥысуеит. Убыржәы Владикавказгьы зхы иақәиҭу ақәԥара асбор аҽазыҟаҵара 15-ҩык рҟынӡа Аԥсны аҿареи аспорти акомитет аҟәрышь азоурышьҭын, уи иарбан, убра ицоит, ҩымчыбжьа уа рҽазыҟарҵоит. Иҟало ҳбап, агәабзиара рзеиӷьасшьоит рызегьы, аманшәалара, ус ҳнеилап, иҟало ҳбап. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи», иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы ииашәымган. Абҵарамза 1 инаркны 10-нӡа Грозни имҩаԥысуа ихьанҭоу атлетиказы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҿы аԥсуа спортсмен Елҟан Гәазаа аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Иара дықәгылеит 61 кьыла зкапануаз рыбжьара, 15 шықәса зхыҵуа инадыркны, 18 шықәса зхыҵуа аҿар рҟынӡа. Елҟан ҩ-хкык рҟны аицлабраҿы 249 кьыла алыҵшәа ааирԥшит. Уи 118 кьыла аштанга ашьҭыхреи 141 кьыла аштанга аҵалареи рҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Белоруссиа ақалақь Гомель имҩаԥысит каратэ киокусинкаи кумитэ азы жәларбжьаратәи аицлабра. Украина, Ҟазахсҭан, Германиа уҳәа атәылақәа фба злахәыз аицлабраҿы иарбан Аԥснытәи акомандагьы. Аха ҳкаратистцәа ақырҭқәа иҟарҵаз апротест иахҟьаны Урыстәыла ахьӡала иқәгылар акәхеит. Азеиԥш еихшьалақәа рыла быжьҩык аԥсуа спортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Урҭ рахьтә ԥшьҩык ахьырҽаԥсартәит, ҩыџьа араӡә ныргеит, аӡәы аџьаз. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Аԥсны акаратэ киокусинкаи афедерациа ахада Витали Чеҭынаи, Гәылрыԥшьтәи акоманда азыҟаҵаҩ Тимур Чеҭынаи. Аспортсменцәа Урыстәылаҟа идәықәҵан Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рзы анапхгара ацхыраарала. Иԥсы ҭазҭгьы, абҵарамза 8 рзы 80 шықәса ихыҵуан зхы иақәиҭу ақәԥаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Шатыгә-иԥа Багаҭелиа. Ҳара уажәы ишәыдаагалоит аҟаза испорттә мҩа иазку анҵамҭа ҷыда. Асовет аамҭазы зхы иақәиҭу ақәԥараҿы аҟазарала зҽалызкаауаз, аха зхы аӡыргара иашьҭамыз дреиуоуп уажәтәи ҳанҵамҭаҿы зыӡбахә ҳамоу афырхаҵа. 70 сықәса ракәу, убасҟак, абас асқәса аламҭалазоуп Қырҭтәыла днеиуаз, сымҩашьозар. Қырҭтәыла днеит, усҟан Қырҭтәыла акоманда иӷәӷәан даараӡа, адунеи ахь, ачемпион ахь ицахәыз аспортсменцәа ыҟан, абарҭ рызегьы дриааит иара, актәи аҭыԥ ааникылт. Ҳазегьы ҳахәыҷқәан, абас ҳаихәаԥшуан, абри еиԥш ҳанбаҟалеи шьа? аԥсуаа ирымҳәои, ибзианы уиҵшьыцратә убас иҟаз. Оҭҳара ақыҭа аԥсуа ҭаацәара иалҵыз Дмитри Шатыгә-иԥа Багаҭелиа дышқәыԥшыз иаб диԥхеит. Анаҩс Аҟәаҟа нхара диасуеит, аха иара иҟазара ахьышьҭеикааз Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿоуп. Арратә маҵзура данахысуаз Дмитри Шатыгә-иԥа Бакинсктәи «Горизонт» зхы иақәиҭу ақәԥаратә клуб аҿы иҽазыҟаиҵон. Усҟан иара Асовет Еидгыла аамҭазы Азербаиџьан тәыла ачемпионат даиааиуеит. Уи ашьҭахь ақәԥаҩ иҟазара гәазҭаз Бақәы аокруг дахырыԥхьаӡалоит. Ари акоманда ахьӡала Аидгыла зегьтәи аиндаҭларақәа рҿы қәҿиарала дықәгылеит. Асовет Еидгыла жәлар рыспартакиадаҿы командалатәи аицлабраҿы иара дызлаз Бақәытәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахоит. Са Дмитри даныздыр, данысгәалашәа, абри Аԥсны 17, 18 шықәса анихыҵ, убасҟан дысгәалашәоит. Иқәԥашьа, араион, Гәдоуҭа араион еиҿкааз акоманда аҿар дрылахәын Аԥсны. Издыруеит, исгәалашәоит, чемпионс аиааира игеит ахәыҷқәа рҿы. Нас Аԥсны еизго акоманда далаҵаны Қырҭтәылаҟа дыргеит. Еиҳараӡак иара қәҿиара дуӡӡақәа аниоу арра данцоуп. Дядя Митя ҳәа иаҳҳәон, дядя Митя иҟазшьала даара дҟәымшәышәын, аӡәы диацәҳаны, уи атренировкаҿоума, уи аҩноума, анҭыҵоума, дҩызоума, дықәлоума, деиҵбума, уи еиԥш уаҩԥсы згәы ҭбааз даараӡа имаҷуп. Ԥасагьы, иахьагьы даара уаҩ қьиан, уаҩ гәыразын, аҭаацәа бзиа зааӡаз ҳазегьы пату иқәҳҵон, бзиа даҳбон, дахьыҟам даара ҳгәы иалан. Усҟантәи аамҭазы Қырҭтәыла иқәгылоз аԥсуаа рахьтә Дмитри Багаҭелиа икапантә категориаҿы аӡәы ҳәа дыԥхьаӡан. Шәқьылак инацны зкапануаз рыбжьара деиндаҭлон, Қырҭтәылагьы дычемпионуп. Ақәԥацәа ӷәӷәақәала, насгьы шьа ишыздыруа, исаҳаз ала, иара дахьԥсуаз азыҳәа ргаӡомызт. Усҟан убас иҟан, сқырҭуп ҳәа уҽануҵар, умҩа артын. Уи ақәԥарадагьы, егьырҭ аспорт иҟан ус. Ибзианы исгәалашәо абри Кишинев имҩаԥыргоит есышықәса, Иван Заикин ҳәа атурнир бзиа имҩаԥыргоит. Убра зны ҳаицны ҳцахьеит. Аԥснынтәи акоманда ыҟан. Убасҟан убра ибзиаҵәҟьаны дықәгылоит, ихгьы бзианы иааирԥшит, иара актәи аҭыԥгьы ааникылт. Данаҿыз убасҟан дыҟан Владимир Маршьаниа. Владимир Маршьаниа, Дмитри Шатыгә-иԥа, абарҭ рыҩыџьагьы, нас са сзыҟазҵоз дара роуп, рҩыџьагьы рылоуп абасҟак аспорт зышьҭаз абри Аԥсны. Абарҭ рҩыџьагьы ами даараӡа аџьабаа рбеит аспорт аҿы. Дмитри Шатыгә-иԥа еилҟьаз, алаф бзиа избоз, апрофессионализмра злаз уаҩын ҳәа ихцәажәоит хаҭала иара дыздыруаз аспортсменцәа ҟазацәа. Ари Аԥсны зегьы ирдыруеит, абри Абхазское письмо ҳәа аԥсуа интеллигентцәа ирыҩыз, Аԥсны азыҳәан згәы блоз писательцәа ашәҟәы ирыҩыз Москваҟа ишьҭтәын, убасҟантәи аамҭа азыҳәаны. Иара ашәҟәы аныршьҭуаз арантәи почтала акәӡам изыршьҭуаз, поездла иршьҭуан, убысҟантәи аамҭа азыҳәан иара абри ашәҟәы ирыҩыз агьамыхьқәа инагатәын. Уба охрана ҳасабла усҟантәи аҷкәынцәа ицақәоз иара дыруаӡәкны дыҟан убысҟантәи аамҭа азыҳәаны. Уи иаанагоит иара игәыблра, иаԥсуара азыҳәаны иаҭахызаргьы ихы шақәиҵоз убра иаанарԥшуеит. Аспорт еиднакылаз аҩызцәа еснагь ҳтәыла анҭыҵ аизгарақәа еицрылахәын. Европа ачемпион Рашь Хәытаба дахлафаауа ҭоурыхк игәалаиршәеит. Сара ибзианы исгәалашәоит, Қәҭешь абри спартакиада ыҟан Грузиа. Асбор аҿынтә ами, са уахь сцеит, иара уа дыҟан саннеи. Нас агостиница саннеи, убаҩналара ҳәа, Дмитри дахьыҩноу саргьы сыҩналасит. Уи иара иномер аҿы, даҽа ҭыԥк ыҟан, иномер аҿы снеит, иара дыҟаӡам. Данааи, ани аспортивный форма ишәымзи, ани иара усҟан иԥшӡан ифигура, ианааишәих, ари хәышәсыгьы, абри амшә еиԥш абас иҟаҳәцәа ибӷа ҵара унапы нҭашәо абас дыҟан. Нас дигәҭас, ашә аасыртын, дигәҭасын, акоридор ахь дысшьҭит. А там аӡӷабцәа, аҳәсақәа там где дружинацәа, уи ме ҳаҳәҳәара иалагеит, амшә ааџьыршьеит. Сара џьара схысаауаду, абас ахәмаррақәа ҳабжьан, абас еибыҭан ҳакәын, еибыҭархацәа ҳакәын. Ихцаг иахьа дҳагуп, иаша уҳәара ҳаи, дҳагуп. Дмитри Багаҭелиа хҩык арԥарцәа драбуп, дара зегьы аспорт агәыбылра адыркреи уи рылааӡареи дашьҭан, иргәаладыршәоит иԥацәа. Рыхҩыкгьы зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабрақәа жәпакы рҿы иқәгылахьан, аха Аԥсны аибашьра ианалага дара ҳтәыла ахьчаразы игылеит, уи нахыс дара аспорт ахь уаҳа имгьежьит. Ҳаб иҭоурых нас, иара усҟан иҭахӡамызт алацәажәара, нас иҩызцәа дырдыруеит, иҩызцәа еицықәԥоз, Владимир Шалович Маршаниа ҳәа дыԥсхеит, адунеи иԥсаххьеит, иԥсаҭа бзиазаап. Раԥхьа иара иҿы акәын сахьныҟәоз, убра сиган, салеиҵт. Иҭоурых еиҭеиҳәалон, иҭоурых, тренировкаҿы абас астрой ҳлықәыргыланы, амч имаз изнапкыла, рҩыџьагь шәқьылак иҟан, сабгьы иаргьы рвесак акәын, изнапкыла сышьҭихуан, иҳәеит, абас амч иман. Атурнир Спартакиада Грузиа ҳәа иҟан, убра первый номерс иҟаз Мусашвили ижәлан. Мусашвили иареи афинал аҿы иԥшәит. Убри Мусашвили дахьиааиз рызегьы агәмашәа ирбон ақырҭцәагьы. Саб актәи аҭыԥ анига, атурнир аркра далахәхеит, нас исхысҳәаауа, флаг кны аспортсменцәа иашьҭахь иргылан, абас адворец спорта астадион аҿы убра дықәсугьы убри аҩыза ыҟан. Дмитри Шатыгә-иԥа Багаҭелиа аус иухьеит Аҟәеи Гәдоуҭеи зхы иақәиҭу ақәԥара азыҟаҵаҩс. Аибашьра анеилга ашьҭахь аҟаза иқыҭа Оҭҳар Аҟәа дгьежьуеит. Уа аҿар еизганы аус рыдиулон. Иара иааӡамҭацәа изныкымкәа Аԥсни Қырҭтәылеи иачемпионхахьан. Дмитри Шатыгә-иԥа Багателиа иареи сареи қыҭак ҳаицатәуп. Сара фышықәса ансхыҵуаз, зхы иақәиҭыз ақәԥара салагеит Гәдоуҭа аҽазыҟаҵара. Ӡук Маҳмед-иԥа Бениа иҿы, Дмитри Шатыгә-иԥа усҟан аус иуан Аҟәа, тренерс иҟан, Локомотив ҳәа убас аспортивный клуб аҿы убра тренерс аус иуан. Нас ҳарҭ ҳахәыҷқәаны раантәы Аҟәа ҳанҩаргоз егьи, нас дядь Митя иоуп ҳәа убасҟан, 7-8 шықәса ансхыҵуаз са дыздыруан. Иааԥсара зду избаҟам, СССР аспорт азҟазацәа, уи Лиониа Боџьгәа дыҟоуп, Кочубеи Чкок дыҟоуп, са сыҟоуп, Џьон Партанаӡе, ирацәаны уажәы, да, адунеи зыԥсахгьы ҳаибашьраҿы ирацәаны иҟоуп. Дмитри Багателиа Аԥсны аспорт арҿиараҿы илагала рацәоуп. Иара ишьақәгылареи иҟазареи згәалашәо зегьы рзы еснагь дҿырԥшыганы даанхоит. Ԥсабарала аҟазара злаз спортсменын ҳәа дихцәажәоит Аԥсни Қырҭтәылеи рчемпион, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Кочубеи Чкок. Сара иаҳа ибзианы даныздыруаз абри 75-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иаҳа абас ибзианы дыздырит. Аспорт зхақәиҭу ақәԥара аганахьала даара иӷәӷәаны аџьабаа збаз ахаҵа иоуп. Убасҟантәи аамҭа азыҳәаны мастер спорта СССР ҳәа ахьӡ змаз аԥсуаа рганахьала ируаӡәкыз иакәын. Убас иҟаз ахаҵа иоуп. Дмитри Багателиа иԥсҭазаара далҵит 2015 шықәсазы. Хышықәса раԥхьа Гәдоуҭа араион аҿари аспорти рзы аилак анапхгара Дмитри Шатыгә-иԥа игәалашәара иазку зхы иақәиҭу ақәԥаразы ареспубликатә турнир аиҿкаара нап адыркит. Ҳаԥхьаҟа дара ари аицлабра жәларбжьаратәины амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшыҩцәа, сара ишәгәаласыршәоит иааиуа амчыбжь азы адырраҭара аихшьаала шыҟаиҵо сколлега Аслан Џьапуа. Уахазы абарҭ ажәабжьқәа роуп, абзиараз.